Эпир пӗрле. Крым Раҫҫей йышне кӗнӗренпе паян 2 ҫул ҫитрӗ. Референдум пӗтӗмлетӗвӗсене пӗлсен, Раҫҫейпе Крым хушшинче килӗшӳ алӑ пуссан ҫурутрав ҫинче пурӑнакансем митинга тухнӑччӗ. Вӗсемпе пӗрле пӗтӗм ҫӗршыв хӗпӗртерӗ. Паян та ҫак пулӑмсене асра тытса хуласенчи тӗп лапамсенче пин-пин ҫын пуҫтарӑнчӗ. Шупашкарти митинга пирӗн ӗҫтеш Алена Алтухова хутшӑнчӗ. Крым Раҫҫейпе пӗрлешнӗренпе 2 ҫул ҫитрӗ. 2 ҫул каяллахи пекех Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра халӑх йышлӑ. Пурте вӗсем Крымпа тата Севастопольпе пӗр шухӑшлӑ пулнине пӗлтереҫҫӗ. 2 ҫул каялла Чӑваш Республикин делегацийӗ Крым тата Севастополь халӑхӗпе тӗл пулчӗ. Унта малашне ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесси пирки калаҫнӑ, килӗшӳ алӑ пуснӑ. 2 ҫул каялла пулса иртнӗ пулӑм питӗ вӑйлӑ пулӑм. Мӗншӗн тесессӗн пӗтӗм Раҫҫей халӑхӗ хӑйӗн ҫӗршывне ытларах юратма пуҫларӗ. Крымра пурӑнакансем, Севастопольте пурӑнакансем хӑйсем те савӑнаҫҫӗ. Эпӗ ҫулталӑк каялла хамӑр делегаципе ӗҫлӗ ҫӳревпе кайса Сергей Аксеновпа тӗл пулнӑ. Ҫавнашкалах Севастополь хулин губернаторӗпе тӗл пулнӑ, тӗрлӗ тӗслӗ калаҫу ирттернӗ. Паянхи куна пирӗн предпринимательсем, бизнесменсем вӗсен экономикинче ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн ачасем, пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакансем курортпа санатори зонисене кайса хӑйсен сывлӑхсене лайӑхлатса килеҫҫӗ. Эпир уншӑн савӑнатпӑр. Ҫакӑ тачӑ ҫыхӑну малалла пирӗн малашнехи пурнӑҫра вӑйланнӑҫемӗн вӑйланса пырать. Чӑваш Республикипе Украинӑна тахҫанах йӗркеленнӗ экономика тата культура хутшӑнӑвӗсем ҫыхӑнтараҫҫӗ. Хаяр вӑрҫӑ тухсан 1941 ҫулта Харьковри электроаппаратура заводне Шупашкара куҫарса килнӗ. Киевран хӑю тӗртекен фабрика. Шӑпах вӗсем Шупашкар хула промышленноҫне пуҫарнӑ. Харьковра тӗнчипе паллӑ чӑваш ӳнерҫи Алексей Кокель чылай ҫул ӗҫлесе пурӑннӑ. Ҫеҫпӗл Мишши поэт та юлашки ҫулӗсене Украинӑра ирттернӗ, ӑна унтах пытарнӑ. Ҫурма утрав ҫулсеренех туристсене канма йышӑнать. Ҫитес ҫу кунӗсенче унта Шупашкартан пуйӑспа е автомобильпе кӑна мар, самолетпа та ҫитме май пулӗ. Крым Республикине Раҫҫей ҫумне пӗрлештернӗшӗн пирӗн студентсемшӗн вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесессӗн университетри вожатӑйсен отрячӗ кӑҫал чи пӗрремӗш хут Крым Республикине ача-пӑча лагерьне ӗҫлеме каять. Унта вӗсем 1000 ача патне пӗтӗм ҫулла вӗсемпе ирттерӗҫ. Шупашкар-Симферополь авиарейса ҫӗртме пуҫламӑшӗнче уҫма палӑртнӑ. Хальхи вӑхӑтра Крымра чӑвашсен пысӑк диаспори пурӑнать. 2000 ҫурра яхӑн йӑхташӑмӑр тӗпленнӗ унта. Ҫак самантра вара общество организацийӗсен хастарӗсем, республикӑри паллӑ ҫынсем сцена ҫине тухаҫҫӗ. Юрӑҫсем, пултарулӑх ушкӑнӗсем патриотла юрӑсем шӑрантараҫҫӗ. Транспарантсем, хӑйсем тӗллӗн ӑсталанӑ плакатсем чӑваш халӑхӗ Крым тата Севастополь халӑхӗпе пӗрле пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов.